Бищунго кӀвар цӀикӀкӀараб суаллъун ккола бачӀунеб гӀелалъе цинги исламияб тарбия кьей. Щай гъоб именно исламияб кьезе кколеб тарбия? Бусурбабазе исламияб гуро тарбия кинаха кьелев? Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабураб, гъолдасаги лъикӀаб тарбия букӀине рес букӀунаро. Щайгу бищун кӀвар цӀикӀкӀараб ишлъун бугеб? Щайгурого, нилъ цӀикӀкӀарал чагӀи, цо жоялдаги ругьунлъун, квеша гӀамалде ругьунлъун батани гъоб тезе кӀоларого, лъикӀаб жоялде ругьунлъичӀо хутӀун ратани гъолде ругьунлъизе кӀоларого. Цинги тавбу гьабунани гурого, гьабизе жо гьечӀеб чагӀи руго, цӀикӀкӀараб гӀумру арал чагӀи. Гъоб бачӀунеб гӀел буго гъоб, цинги нижехъ абула, доб чӀалуялъулила могьочарал лъугьунарила абула нижесу доб тӀохда бачунеб михир. Гиризабулеб цо гьадинаб жо букӀунари, гуризеги гьабун цӀулал михиралда балеб. Гъодин гуризабизе бицадаб чӀалу кӀоларила гъох. Хьопида букӀаго, тӀеренго букӀаго гьетӀизабизе кколев, гуризабизе кколев. Цинги гъодинго гьал лъималги нилъеца гьитӀинго рукӀаго малъизе ккола гьазда. Нилъеца воспитаниелъун толеб жо буго, цинги лъимал щибниги къварилъи бихьизе гьукъун, ургъел ккезе гьукъун, щибниги захӀмат бихьизе гьукъун, унтизе гьукъун, квачазе гьукъун, ракъизе гьукъун, гьагъаб алжаналда жанни гӀадин, хьихьизеги хьихьун, хъизан ригьинги гьабун, рукъзалги ран, цӀализеги гьарун, хӀалтӀиги балагьун, бищун цӀикӀкӀун гӀарац щолеб гӀадинабха, хӀалалаб букӀа, хӀарамаб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Цинги гьал лъимал гӀадамаз жани къадруялда, къиматалда, ресалда бокьараб жо гьабизе, гъозие рес кье, гьагъаб жоялда гьал ругьун гьари, гьагъаб жо буго нилъила жани воспитание абулеб жо. Жинца лъимал тӀуранила, жинца хъизан хьихьулеб бугила. Гьеб жо гуро воспитание, гьеб жо гуро лъимал тӀурай, гьеб жо гуро хъизан хьихьи. Гьазда жани рухӀияб рахъ лъезе ккола, адаб лъезе ккола. Цинги гьазда жани хӀалал-хӀарам щиб жо, дин щиб жо, Аллагь, авараг щал гъол. Нилъер умумузул нух щиб, шаригӀат, тӀарикъат кинаб букӀараб умумузул? Кина нухдаса нилъ ине кколеб? Кина къагӀидалъ нилъ гӀадамазда жани хьвада-чӀвадизе кколеб, лъезе ккола гьаб жо. Инсан кутакалда согӀав, кутакалда къвакӀарав чи вуго инсан. Ила бицунеб рагӀун букӀана гӀалимзабаздасан, дов жужахӀалъул каваби рукӀунарел нуцӀби, дозул нутӀдулила инсанасул ракӀалъул гьарун рукӀунела дол. Гъодина къвакӀарал щулиял жал ругела инсанасул ракӀал, согӀал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугӀжизатаздасан цо мугӀжизат буго. Цо ГӀукъайл абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, витӀула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъутла мун а, ГӀукъайл, гъудо магӀардеги ун, дов мегӀералда дир саламги бице, дов мегӀералдаги абе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, саламги бугин дуда, жив къечон вугил, жиндие гьекъезе лъим кьеян абизе а гьада мегӀералда. Инеги ун дов асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, саламги бицуна мегӀералда, аварагасул рогьелги долъухъе щвезабула. ПасахӀатаб гӀадамасул мацӀалдалъун кӀалъала гьада мегӀер гьав асхӀабасда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, саламги буссинабула. Аварагасда абе, доб Къуръаналъул аят бугин, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ле, иман лъулел гӀадамал, Аллагьасдаги, аварагасдаги, ахир къиямасда къоги божулила абун чӀун ругел гӀадамал нуж, нужеца нужерго хъизан-лъимал, агьлу жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуне. Гьеб жужахӀалъул цӀа кутакалда квешаб, вахӀшияб жо буго гьеб. Гьеб буго гӀадамазда тӀадги боркьараб, ганчӀал кьурукъидала тӀадги боркьараб, жужахӀалъул цӀатари, жужахӀ боркьулеб жо, гӀадамалги ругеб, ганчӀалги ругеб. Гьале гьадаб аят рещтӀараб къоялъа нахъе, гьадаб жужахӀ боркьулел ганчӀаллъун букӀинадай жиб абун хӀинкъун доб мегӀер. ГӀемер гӀодиялъ жаниса магӀу лъугӀун, бакъван бугел дуе гьекъезе кьезе лъим гьечӀил жиндихъ абейин аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже доб ганчӀазда цадахъ дол гӀадамалги лъидал ругел, жужахӀ боркьулел. ГӀадамазе расги лъунеб буги? ГьечӀо, нилъ хӀинкъулел гьечӀо. Жакъа нилъеца цо гьадагӀан къварилъи ккезе гьукъун, гӀакъуба бихьизе хӀинкъун хьихьула руго лъимал. Цо упан абураб жо гӀадамас цинги цо воспитание гьабун, дур лъимералъ цо бегьулареб жо гьабун батараб мехалъ, се мун вагъун батанигицин нилъеда кӀолей гьечӀо, битӀара абун буго дуда, цинги дос малъухъе вукӀайин абун абизе, мун гъо лъимералъе поддержкаги кьун, досе питна гьабизе кӀанцӀулев вуго, учителясухъеги кӀанцӀулев вуго, цӀикӀкӀарасухъеги кӀанцӀулев вуго, лъимер сабаблъун. Цинги чан нилъер кколеб лъимералда нахъаса рахъин. Амма гьадаб ахираталъул жужахӀалдаса цӀуни, гьагъалъе нилъ лъимералда нахъаса рахъун гьечӀо. Нилъеца исламияб тарбия кьолей гьечӀо гьадал лъимазе, букӀине кколеб. Цинги гьелъ абула гӀалимзабаца, бачӀунеб заман кинаб бачӀине бугебали нужее лъазе бокьананила, жакъа къоялъ нилъер лъимал кин гӀун рачӀун ругел балагьейила. Гъолдаса бичӀчӀулила кинаб заман бачӀине бугебали. Цинги гьелъ хал гьабе жакъа нилъер лъималазул адаб, хьвада-чӀвади. Цинги гьезда лъале-лъаларе жо. Жакъа имамас абухъе, Къуръан цӀализеги, Аллагьасул дин лъазабизеги, мадрасалдеги ритӀичӀонани, рокъобги малъичӀонани, ритӀулецаги гьадин цо гӀадамазги ритӀулев лъолев ритӀун гурони, цинги школалъул, дуниялалъул цӀалиялдагӀанги гъолда тӀачӀиги гьабулей гьечӀонани, дарс цӀализеги тӀамулей гьечӀонани, гъол лъазабун бугищали проверкаги гьабулей гьечӀонани, гъол лъимал нилъер кинал гӀелего. Гьанчи Аллагьасда цере щвана. Аллагьас цере щвараб къоялъ, гьадигӀан нилъее хинрал гьал лъимал, гьадигӀан нилъеца йокьун ячарал нилъер хъизан. Гьаз нилъер щекъер кколаха. Гьаз нилъ рихьизарулаха, нилъ жужахӀалде рехулаха гьаз. ГьадагӀан нилъеца лъикӀлъи гьабулайилан гьечӀха лъимал хьихьула. Гьаз нилъ цере къотӀулаха жужахӀалъ. Нилъ рихьизарула гьаз. Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, цинги: «إنما أموالكم وأولادكم فتنة». Нужер лъимал-хъизанги, нужер боцӀи-панз, гьеб магӀишатги, гьеб жо буго нужее питна. Гьеб жо буго нужее цинги балагь. Гьеб жо буго нужее мучение. Цоги бакӀалда абулеб буго: «إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه». Нужер руччабаздасан руччабиги, нужер лъималаздасан лъималги, нужер тушбаби руго гьел. Воре, нуж цӀодорго рукӀа гьездасан. Нилъер лъимал-хъизамазде нилъер тушбабийин ахӀулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда абулеб буго, цинги дур тушман кколаро, Дуда капурзабазулгун рагъда дуда дандги чӀварав, дуца жив чӀвараб мехалъ, дуе кириги щолев, дос мун чӀвараб мехалъ дуе алжанги щолев. Гьев капурчи гьевцин гуро дур тушман. Дур тушман вуго نفسك التي بين جنبيك, дудаго жаниб бугеб дурго нафс. Нилъ квешабщиналде ахӀулеб. Нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъизе, аварагасе мутӀигӀлъизе, церехъабазе нахъвилълъине риччалареб. Нилъер нафс. Гьеле гьеб буго дур тушман. وامرأتك التي تضاجعك, дуда аскӀой йигей дур чӀужу, дуца йокьун ячарай, дуе бищун хирияй. Дуца жиндие гӀоло Аллагьасул динги шаригӀатги рехун толеб, гьелъ бокьараб гьабулей. Гьей йиго дур тушман. وولدك من صلبك, дур мугъзал гьодилъа къватӀив вачӀарав дур лъимер. Дуца жиндие гӀоло рухӀ кьезе мун хӀадурав, гьеб лъимерги буго дур тушман. Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин. Щай гъол тушбаби рукӀуне? Доб Аллагьасда цебе щвараб къоялъ, не то что лъимал, не то что лъади-хъизан, просто цадахъ вугев кӀиго гьалмагъ. Цониги кӀиго чи гьечӀо, цо сагӀаталъ, цо дагьаб заманаялъ аскӀо заман бара, хӀалтӀуда, цӀалуда, армиялда, сапаралда, базаралда. Чан нилъер гьудуллъи, гьалмагълъи, цадахъ рукӀин, цадахъ ккей букӀунареб. Гьев кӀиявго гьалмагъасда Аллагьас гьикъичӀого толаро. Ле, дуда гьагъав чияс шаргӀалда бегьулареб жо гьабулеб бихьараб, абулеб бихьараб мехалъ, щай дуца гъосда абичӀеб? Дуца гьагъав чияс как толеб бихьараб, цинги дуца гьав как базе щай гьабичӀеб? Дуца гъосул алхӀам щай битӀизабичӀеб? Дуца гъол лъикӀалде щай ахӀичӀеб, квешалдаса нахъе щай вачӀев абун гьикъичӀого толаро. Лъимал-хъизамазулищ гьикъичӀого толеб? Цинги цо чи вачӀунила, жиндир чӀужуялъухъе, жиндир лъимералда аскӀове къемесеб къоялъ. Дир хирияй хъизан, дир хирияв вас, яс, дие хӀисаб-суалги гьабун, дун хвасарлъизе цохӀо лъикӀаб гӀамал хутӀун буго. Цо лъикӀаб гӀамалалда бан буго дир цӀадиро бергьине, лъикӀаб гӀамал бергьине. Гьеб лъикӀаб гӀамал бугонани, дун алжаналде витӀула, гьечӀони дун жужахӀалде ккола. Кье цохӀо лъикӀаб гӀамал. Кьоларила. Кьоларила гьел лъимал-хъизамаз нилъее. Жакъа дуниялалда кьелилан ахӀдилел рукӀаниги, кьоларила доба. Кьолеб хӀал букӀунарила, цоцазда регӀараб хӀал букӀунарила. Гьебго лъикӀаб гӀамал хутӀун батизе бегьулелъул абун кьолари, кьезе кӀоларила. Цинги хӀатта абулила, гьев инсуцайин, жодода хӀарамабги кваназабунин, жодое исламияб тарбияги кьечӀин, лъикӀа-квешаги малъичӀил, адаб-хӀурматги малъичӀил, жодор бакӀалда къисас гьезас босейил. Хъизаналъ вихьизавулила, лъималаз вихьизавулила. Гьеб буго доб, «يوم يفر المرء», чи лъутулеб къойилан Къуръаналда рехсараб. Хъизаналдаса лъутулеб, лъималаздаса лъутулеб. Щай гъов дуниялалда гъодигӀан хириял лъималги хъизанги хадур лъугьун тӀалаб гьабулеб, дора щай лъутулеб гьал? Лъутулеб бакӀ гуро доб. Лъути абураб жо, переносном смысле абураб жо буго. КӀанцӀизе бакӀ тӀагӀун, гьабизе жо лъугӀун, киведай кӀанцӀила, киведай лъутила абун дарман къотӀулеб къо буго гьеб. Щайгурого доз нилъ рихьизарул рукӀунха, гьале гьасдаса босе къисас. Нилъ налъулалъул ккун рукӀунха, налъи бецӀичӀо гӀоларо букӀунха. Гьединлъидал, диналъул вацалги, диналъул яцалги, жакъа гьал лъимал нилъеца гьадин тоге гьал. Цинги дуниялалъул гурого ургъелги гьабичӀого, гьадин риччан тоге гьал. Гьелъ нилъ лъикӀаб бакӀалде я дуниялалда рачунаро, я ахираталда рачунаро. Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб нужееги нилъер лъималазе букӀине кколеб исламияб тарбия кьезе тавфикъ гьабеги, гьел лъималаздасан нилъги рохун тайги, нилъедасан гьел лъималги рохун тайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.